Dear student, today I will discuss about new lesson in the chapter 6. In page 248 we have new lesson, lesson 6 is called line segment and circle. خوێندکاران ئێمە لە وانەی ئەمڕۆیا باسی بابەتێکی ترتان بۆ کەین ئەویش چییە line segment and circle واتە پارچە ڕاستە هێڵەکان و بازنە. Now to explain the subject we have new we have this important theorem. We new subject is called line segment and circle and let's start from this important theorem. The theorem 2 second in a circle theorem. The theorem say what? خوێندکاران سەلمێنراوی ئەم جارەمان چییە؟ سەلمێنراوی دوو بڕەر لە بازنەیەکدا Two secant in a circle theorem. جای ئەم سەلمێنراوە ئەڵێ چی؟ If two secant intersect a circle they make segment interior or exterior. The product of the lengths of the two segments on one secant equals the product of the lengths of the two segments on the other. خوێندکاران ئەڵێ چی؟ سەلمێنراوی دوو بڕەر لە بازنەیەکە ئەڵێ چی؟ ئەڵێ ئەگەر دوو بڕەر دوو secant دوو chord intersect ی بازنەیەکیان کردبوو circle ێکمان هەبێ intersect یان کردبێ واتە ئەگەر دوو secant دوو بڕەر بازنەیەکیان intersect کردبێت بازنەکەیان بڕی بێت they make segment interior or exterior جا ئایا ئەم دوو بڕەرە ئەم دوو ڕاستهێڵە لە دەرەوەی بازنەکە بن یان لە دەرەوەی بازنە لە ناوەوەی بازنەکە بن یان لە دەرەوەی بازنەکە intersect ی خۆیان کردبێ و intersect ی circle ەکەشان کردبێ the product of the lengths of the two segment on one secant ئەڵێ ئەنجامی لێکدانی یەک ڕاستە هێڵیان لە بازنەیەکە ئەکاتە چی equals the product of the lengths of the two segment on the other ئەکاتە چی ئەکاتە چی ئەکاتە ئەنجامی لێکدانی درێژی پارچە ڕاستە هێڵەکەی تر لە هەمان بازنەیە. بۆ ئەوەی من بێم ئەم سەلمێنراوە بۆ تۆ ڕوون کەمەوانێ ئێمە we have two picture we have picture of the circles. Look, for example, we have a picture of the circle. If by depending above theorem, if two secants or two chord intersect a circle, look, we have just only one secant. ئەگەر بەتەنها ئاگادار بە لێرە ئەمە ئەم خاڵە نییە central point نییە ئەمە central point ەکەی باشە بەڵام ئێستا پێ دڵم و خاڵە چییە. We have just only one secant. بەتەنها من secant ێک یان chord ێکم هەیە چی کردووەم secant ە ئەها intersect ی بازنەکەی کردووە باشە. And we have another secant or another chord intersect the secant and intersect also the circle. چیم هەیە بە هەمان شێوە we have another secant we have another secant intersect this secant are intersected also the circle. کەواتە ئێستا we have two secant or two we have two secant intersected a circle from interior circle. کەواتە لێرە ئێستا لە ناو بازنەکەیا دوو secant م هەیە intersect ی یەکتریان کردو intersect ی چیشیان کردو بازنەکەیان کردووە. بەم خاڵی کە لێرە ئەم secant ە intersect یان بازنەی کردووە ناویانی بۆ نمونە D ئەمە ناو ئەنەین ئەمە ناو ئەنەین C and this point name it B and another point name it A. Okay, so we have two secant from interior circle intersected a circle. کەواتە ئێمە دوو secant مان هەیە لە ناو بازنەیەکە کە intersect ی چی کردووە circle ەکەی کردووە. باش by depending above theorem say the product of the lengths of the two segments on one secant equals the product of the lengths of the two segments on the other. ئەڵێ چی؟ ئەڵێ درێژی ئەنجامی لێکدانی درێژی ئەم secant انە یەکسانە بە یەکتری. واتە چی؟ It means سەیرکە لە A ەوە بۆ E ها ئەم دوو secant ە لە خاڵی E یە intersect یان کردو یەکتریان بڕێ و هەروە لەم point انەشا intersect ی circle ەکانیان کردو. کەواتە AE ها length ێکە، length ی نیوەی چییە؟ نیوەی درێژی chord ەکەیە. A E multiply E B equal equals the product of the lengths the two segment on the other secant. کەواتە کاتە چیە؟ کاتە بە هەمان شێوە ئەنجامی equal ە بە درێژی secant ەکەی تر. secant ەکەی تریش درێژەکەی بابەش بوو بۆ دوو بەش بۆ بۆنی point ی E یەوە بۆ بە D E E و E C. کەواتە D E multiply E C. کەواتە ئەم theorem ەم سەلمێنراوە ئەگەر دوو secant م هەبێت لە ناو بازنەیەکا و intersect ی یەکتریان کردبێ ئەم دوو secant ە و intersect ی circle ەکەشیان کردبێ ئەوا ئەنجامی لێکدانی درێژی secant ێکیان یەکسانە بە ئەنجامی لێکدانی درێژی secant ەکەی تریان. بەڵام هەرێکێک لەم secant انە بە بۆنەی ئەوەی یەکتریان intersect کردوە لە point ێکا کە پێوتێ point ی E دابەش بووە بۆ دوو part divided for two part for two part so the product CE times ED equals the product AE and EB ئەکاتە چی؟ کەواتە ئەم دوو part ە کە لێکدانی یەکتری ئەکەم یەکسانە بە چی؟ یەکسانە بە درێژی ئەم secant ەی تر کە پێک هاتووە لە دوو part ی تر کە چی AE و EB. ئەمە ئەم سەلمێنەوە ماڵ ئەمە لە چی؟ ئەمە لە ناوەی circle ەکە. ئەگەر لە دەرەوەی circle ەکە هەمان بێ باشە. ئێستا ئەمە چییە؟ ئەمە secant ێکە وایە بەڵام درێژمان کردێتەوە بۆ دەرەوەی بازنەکە. دانێکی کەشمانێ بە هەمان شێوە درێژمان کردێتەوە بۆ دەرەوەی بازنەکە. باشە خوێندکاران ئێستا من دوو secant م هەیە we have two secant intersect them from point for example E and intersect circle from point B and for example A and also intersect the circle from point D and C. کەواتە we have two secant intersect them and also intersect the circle from point B A D C. کەواتە خوێندکاران ئێمە لێرەیە بە هەمان شێوە دوو secant دوو بڕەرمانەیە کە intersect ی یەکتریان کردووە لە point ی E یە و هەروە intersect ی circle ەکەشیان کردووە لە دوو point ی جیاوازە ئەویش B و A لێرەیە لێرەشا D و C یە. باشە بە پێی سەلمێناوی سەرەوە ئەڵێ چی؟ The length The product length of the segment equals the product length of another segment. کەواتە ئەکاتە چی؟ ئەنجامی درێژی هەردووکیان multiply هەردووکیان یەک مەرج یەکسانە بە یەک. باش کەواتە ئەم چی ئەکەم لێرەیە ئەمە جیاوازە کەمێک لەمە چۆن ئەڵم E چونکە ئەمە divide بوو ئەها لێرەیە ئەم دوو secant ە ئەها خۆی secant ێک نییە بە ڕاستە intersect ی ئەم secant ی گرت بەڵام ئەگەر حساب کە لێرە یەک secant م هەیە بە بۆنەی point ی B یەوە کە لێرەیە intersect ی circle ەکەی کرد دابەش بوو بۆ دوو بەش E B و B A وایە کەواتە ئەڵێم چی ئەڵێم E B multiply چی ئەکەم ئەم جارە ئەڵێم multiply تەواوی درێژی secant ەکە نەک بڵێم B A ئاگات لەوە بێت کەواتە ئەڵێن چی E B multiply E the length all secant E A کەواتە ئەمە جیاوازە ناڵێم E A times ی B A کەم نا ئەڵێم E B کە درێژیەکە چی times ی هەواوی درێژی secant ەکە یەکەم کە چەنە E A لێرەیە equal بە هەمان شێوە بۆ ئەمەش لێرە ئەها E D. Equal ە بە چی؟ Equal ە بە چی؟ بە درێژی ئەم secant ەی تریان کە ژی ئەم secant ەی تریان کە ئەکاتە ED times all lengths of secant EC. کەواتە بەم جۆرە خوێندکاران. باشە لێرەیە بەم جۆرە کاتێک دوو secant م هەبێ لە دەرەوەی بازنەکە from exterior of the circle intersects them and also intersects the circle so to find always always the product lengths all secant equal the product lengths of another secant. کەواتە بەم جۆرە لێرە ئەیدۆزینەوەێ باشە بۆی من ئەمە زیاتر بۆ ڕوونکەمەوە ئێمە لێرە چیمان هەیە example ێکمان هەیە. We have this important example and given the picture of the circle and from this interior circle we have two secant intersect the circle from point C D B L and also intersect them from point M. And from this example asked us find the value of x. کەواتە داوای چی لێکان نرخی x بدۆزەوە دا نزای نرخی x چییە؟ The length M to C is the value x. And asked us from this example find value x and also find the length of each chord. ئێمە ئەزانین بە هەر یەکێک لەمانە ئەوتێ secant یان chord باشە بە بۆنی point ی by causing point M divided each secant each chord for two part. کەواتە ئێمە زانین بە بۆنەی point ی ئێمەوانێ بە بۆنەی خاڵی ئێمە یەکێک لەم secant انە BC is a secant DL is a secant by causing point M divided for example DL for two part T DM ML and also BC divided for two part BM MX and from this example asked us find value X and after that find the length of the find the length of the secant BC and DL. کەواتە لەم example ە دا چی دەکات داین ئەوکە نرخی x بدۆزیتەوانێ و هەروەها دوایش بێ درێژی تەواوی ئەم secant ە بدۆزیتەوانێ. To find the value x you must using the theorem two secant in a circle theorem. کەواتە ئێمە چی ئەکەین بۆی من نرخی x لەم بازنەیە لەم picture ەیە بدۆزمەوەێ من یەم سەلمێنراوی چی دوو بڕەر لە بازنێکە بەکارێم two secant in a circle theorem. باش ئەگەر if we have two secant from interior circle intersect the circle always the product of the length of the two segment on one secant equals the product of the length of two segment other. کەواتە بەپێی سەلمێنراوی پێش خۆی ئەگەر دوو secant لەناو بازنێک یەکتری بڕی بێ ئەوە درێژی ئەنجامی لێکدانی درێژی هەرێکێکیان یەکسانە بۆی تریان. باشە یەمەوە بەکارێنم B for example MC M MB باشە MB times MC equal ML times MD ML times MD okay MB MB we have the length H H times the length MC we have value X 8x equal ML we have 7 times MD we have 4 okay so 8x 7 times 4 28 to find the value x to find value x because the coefficient of x we have number 8 so you must divide it both sides to the number 8. کاتێم هەردوو لا دابەشی هەشتەکەم باشە 8x divided 8 the number 8 is cancellation we have just only x 28 divided 8 equal 3.5 باشە. And we have now to find it the value x. To find it the length each chord or each secant. Okay. Each chord, for example, LD. LD. LD is consists of two parts, LM and DM. To find the length LD, you must add in two parts. The length two part, LM, MD. LM plus MD. Or to find the length, this another secant BC, all by the same ways, you must add in the length two parts, MB and MC plus MC. کاتە خوێندکارە هەر کاتێک بۆ داوای درێژی کرد، باشە، درێژی تاوەتی secant ێکی کرد، وەرە هەردوو درێژەکە کۆکەرەوە کە بۆنەیە point ەوە دابش بۆ دوو بەش، هەردوو بەشەکە کۆکەینەوە. باشە، now LD LM, the length is LM, we have LM, we have 7 7 plus and MD we have 4. 7 plus the 4 equal 11. And to find the length of the secant BC, MB we have number 8 and MC we have X, but you will remember we will find in the value X. کاتە نرخی X دۆزیەوە چەنی کرد؟ 3.5 کرد. کەواتە لە شوێنی MC کە X دانێ سەروە 3.5ەکە دانێ. 3.5 8 plus 3.5 equal 11.5. کەواتە بەم جۆرە خوێندکارە ئێمە هاتین بۆ دۆزینەوەی value ی X، هاتین پشتمان بە theorem ەکە بەس کە ئەڵێ چی؟ ئەنجامی لێکدانی درێژی هەرێکێک لە secant ەکان equal ن و بۆ دۆزینەوەی درێژی هەر secant ێک کە دابەش بۆ دوو بەش، وەرە هەردوو بەشەکە، هەردوو part ەکە کۆبکەرەوانێ، چی ئەکات؟ ئەکاتە درێژی secant ەکان کە دۆزیوانەوەتەوە. یەکێکیان LD ە کە چەنە؟ 11، ئەوی تریشان BC ە چەنە؟ 11.5. ئەمە بۆ part ی A ەکەی. For part B، بۆ part ی B ەکەی، we have two secant intersect them from exterior circle from point H and also intersect the circle from point M and from point D and also intersect the circle from point B and from point L. And from this part asked us find the value X and the length H. داوای چیت لێکە؟ Value ی X لێ ئەکات و هەروەها داوای درێژی H L ت لێکە. ئەم درێژە بە تەنها درێژی، you must just only find the length HL، بە تەنها درێژی HL کات دۆزینانە. Now to find the value x you must using above theorem. کەواتە بۆ دۆزینەوەی نرخی x یەم بە هەمان شێوە سەلمێنراوەکەی پێش خۆی بەکارێنم. وتی چی؟ ئەکاتە چی؟ ئێمە ئەزانین کاتێک ئەگەر دوو secant لە دەروی بازنەیەک intersect یان کرد و intersect ی circle ەکەشی کردبێت، ئەکاتە چی؟ H B times the length all secant H L H. بە هەمان شێوە بۆ ئەمیش H M times ی چی یەکەم؟ درێژی تەواوی secant ەکە. باشە، H M times HD equal the length of the another secant HB times BL but times, sorry, HL. باشە، کەواتە بەم جۆرە HM چەنە خوێندکاران؟ HM we have number 5. HD م چەنە؟ ئەها. HT هەموویەتی کەواتە هەردوو part ەکەیە. کەواتە ئەڵێم چی؟ 5 plus ی 5 ئەبێ هەردوو part ەکە حسابی بکەین، نابێ بتەنها حساب، چونکە ئەمە بە بۆنەی point ی M و دابەش بۆ دوو part. کاتێکا من ئەڵێم ئەم درێژەیان times ی تەواوی درێژەکە ئەکەین، کەواتە هەموو تەواوی درێژەکە پێکاتەوە لەم بەشەوە لەو بەشە، کەواتە کۆیانەکەینەوە بە هەمان شێوە H بکەینەوە بە هەمان شێوە HB we have equal HB we have the length HB is 6 times the length all length of second HL. HL consists of HB and HL، پێکاتوە لە چی؟ لە HB و HL. کەواتە ئەڵێن چی؟ 6 plus ی X بەم جۆرە. باشە، now 5 plus ی 5 10، 6 times 6 plus x. After that 5 times 2 10 50، 6 times 6 36، 6 times x 6s. کەواتە یەن چەکەین ئەم number ێک کە لە بەردەمیەتی کە times ی ناو کەوانەکەکەین. باشە، 6 times 6 equals 36، 6 times x 6x. Now to find value x the number to one side and the variable to another side. کەواتە بۆی نرخی x بدۆزمەوە، ژمارە بۆ لایەک، variable ەکە کە x بۆ لایەکی تر. Now taking 36 to the 50، change the sign، 50 minus 36 equals 6x. کەواتە 50 36ی لێ بڕا کاتە چەند؟ 14. ئەمەش کاتە 6x. To find value x you must divide it both side. 50 minus 36 equal 40 and equal 6x. To find value x you must divide it both side to the number 6 as x and equal 40 divided 6 equal divided by simplest form by the number 2 is 7 and 3 equal, so the value x 7 over 3. کەواتە بەم جۆرە خوێندکاران ئەمە نرخی چی بوو؟ نرخی x بوو. باش، ئەمە نرخی x م دۆزیەوە. ئەی درێژی HL؟ ئەی درێژی HL چۆنە دۆزمەوە؟ ئێمە ئەزانین درێژی secant ەکە یەین چەکەین تەواوی secant ەکە هەردووکی کۆکەینەوە. To find value HL، HL is consists of two part HB and BL, so you must add in two part HB and BL، HB plus H plus B H B plus E BL. HB we have 6 and BL we have 7 out of 3. To find ئەتوانی لێرەیە واز ئەشتانی کوکیتۆ. To finding this denominator number 6 is number 1. To find the common denominator multiply the numerator and denominator by number 3 is 18 plus 7 equal out of 3. 18 plus 7 equal 25 out of 3. کەواتە درێژی HL لەبەری لە پرسیارەکە بە تەنها درێژی HL ی داوا کردو کات 25 لەسەر 3. ئەگەر داوای درێژی HB کردا بە هەمان شێوە وەرە ئەم دوو part ە کۆ بکەرەوە، 5 plus 5 10 ئەکات. بەم جۆرە کات درێژی HD ئەکاتە چەند؟ کاتە دەوە درێژی HL یش. کاتە هەموو کاتێ بۆ درێژەکان لە ناو بازنەکەیا بێ لە دەرەوە بێ، وەرت درێژی هەردوو part ەکە کۆ بکەرەوە، یەکسەر کاتە چی؟ کاتە درێژی secant ەکە. بەم جۆرە خوێندکاران وەک بتمان HB plus ی BL دەکەین، 6 plus ی X ەکەین و value ی X یشم دۆزیەوە حەوت لەسەر سێیە، 6 plus 7 out of 3. To find in common denominator this denominator number 6 we have number 1, so multiply the denominator and numerator by number 3. 3 times 6 18، 3 times 1 3، 7. Out of 3. Common denominators 18 plus 7 equal 25 out of 3. So the length HL is 25 out 3. کاتە بەم جۆرە ئێمە خوێندکاران هاتینە کۆتایی وانەی ئەمڕۆمان. وانەکەمان ئاسانە، قورس نییە و هەروە چەند exercise ێک کە ئێمێ in page 250 لە page ی 250 from exercise number 1 to exercise number 3 is homework for you. کاتە خوێندکاران exercise ی number 1 و تاکو number 3 homework ە بۆ ئێوە و سەرکەوتوو بن، بە هیوای سوود بین.